Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon iktha. Dongmukak Police Station keparlo Langhin ahithi adung along ahir ingtangrak pen Tata Nexon kachingkoi. Komantu arnitong monit atum kachingkoi pone thang chipu thekthe. Lasonthotsi pini Aru achiklo niphai 18 arni Dongmukak Police Station keparlo Langhin ahithi adung Goroimari along ahir ingtangrak pen Tata Nexon kachingkoi. Bangso a Tata Nexon agari anumber AS02AN7622. Manja pen kevangbom ahut driver abang menmen kamek-i pen ajoksi ahir ingtangrak pen kachingkoilo. Bangso a Tata Nexon agari kedamji lake Nagaon ansi paleji pusi driver abang than pachinidun. Lapen non amat ke Dongmukak Police Station atum pensi bangso kachingkoi a Tata Nexon agari cheparidengponlo. Birta keripdunlong ateng ke kithi kejang ta avelang pusi birta ripdunlong. Phuloni pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Paklongkam alangsun along tebok terai Congress klemdam rapet atum pen lamthe chingki chethanponsi choran isan choraphrui. Aru achiklo niphai 18 ningkan 2024 arni Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Paklongkam alangsun along inut banghini tebok terai Congress klemdam rapet atum pen pinkhat pinlaiponsi kedamtang MP election campaign ahut keklem kedampon along masapso chingki chethanpon nang pusi program asai ta dengponlo. Laso along choran isan choraphrui nang pu kapinkhatpon along kachetongdun Korkanthi constituency ex chairman lapen Karbi Anglong Autonomous Council Sar Bidya Sing Tokbi, ex MAC candidate Dilip Sing Ronghang, Korkanthi Mandal President Praneshwar Ingti, Babu Kro, Korkanthi ex VDC chairman lapen Paklongkam ahavar Mandal Congress PCC President Mensing Ronghang lapen kaprek kaprek tebok terai inut banghini Congress klemdam rapet sopinso so-arlo atum pen choran isan chopon along chetongdun. Lapen ex chairman Karbi Anglong Autonomous Council Sar Bidya Sing Tokbi pen kaningjepon ateng ke mo kevangjilang arni setame lapuson asai ansose keklem kedampon thubomjilang aphansi pachinipon. Lapen mesen pen Paklongkam ahavar arat lapen Congress klemdam rapet atum pen chingki chethanpon. Dongmukak pen Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. To tangte nanglitum pini dak Paklongkam langsun along Mondol Congress pen lapu anisan kechorap aputhak nanglitum pen state hini alam nangthan un-e ma? Mane nanglitum Karbi Anglong Mondol Congress bahai lo, ta Mondol Congress pen lek organize kita kali. Mate ilihin pen ke kalang sumuni. Pu kedamtang election ahut, nelitum la Congress party pen jaga problem ajoksi nelitum lapu Paklongkam ahavar Mondol Congress pen neli methang jok jak kuno. Mane kevang apor chelongle kali. Kisuman ake siksa ke dele. Kevang apor chelongle kali. Te nonke election parjuilo. Parjui aphi sita ilitum monit Congress amonit dak do. Si lamthe si chethan dam nangji. Mo non aphi te aphrang ansose keklem nangji aphan pusi nelitum chephalo. Lasi non Korkanthi plangtha. Tapi ante tebok terai atum aphan ta jasemet abangke ta Paklongkam inut banghini Mondol along klem longrap ke. Kata PCC along anta nelitum birta pi-edunlo. Seta hala Mondol along klem longrap ke inut banghini atum aphan birta pipilo. Si haladak kadokave alam seta neli talo si thanlo, anisan chorapet lo. Pu alam si pini nelitum program lo. Lanjong. Nampi a-ingnar katengkhengdun ajok inut apran kedam. Nijang Karbi Anglong arlo Kheroni Police Station keparlo Jiribasa along towe ajo nampi a-ingnar katengkhengdun ajok inut apran kedam. Aru achiklo niphai 18 ningkan 2024 arni ajo porphai 7 ra achitim malom inut Bihari akhei Hawaipur bazar kedun pen hem kachevang bom apor ahut Jiribasa along menmen nampi a-ingnar katengkhengdun ajok apran dam nangjuilo. Apran kedamjui abangphu amen Ramji Chauhan, arta ningkan 60 pusi nangpachinidun. Bangso a-ingnar Lumding a-reserve pensi kevang pusi ningjepon. Lapen Kheroni Southern Range Forest along chokomar atum birta longsi adim aklong along an paledam. Bangso aphi kethitang abang arpum postmortem keponji aphan sikdang bom pusi birta ripdunlong. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Chauhan है, मैं जिरीबासा भट्टा बस्ती गांव के रहने वाला हूँ। मेरे पड़ोसी श्री राम जी चौहान जी आज शनिवार के बाजार से वो बाजार करके आ रहे थे। करीब 6:30 बजे का समय हो रहा था। उसी समय में फॉरेस्ट से, लमडिंग फॉरेस्ट से हाथी निकल कर आकर उन्हें मार दिया। उन्हें सफा मार दिया। अभी सब लोग जुटे हुए हैं, सब लोग शोक प्रकाश कर रहे हैं। हम लोग, उनके घर के दो बच्चे हैं छोटे छोटे, उनकी बीवी है, वो लोग रो रही हैं। लोग बहुत गरीब परिवार के हैं, दिन हाजिरा करके खाने वाले हैं। तो मेरा यही सब ना निवेदन प्रार्थना आप लोगों से है, वन मंत्री जी से तथा उसका लड़का कितना उम्र होगा? हाँ? दो लड़का, उसका दो लड़का है। हाँ। कितना उम्र होगा? छोटे छोटे। एक 10 साल होगा, एक 14 साल, 13-14 साल का। हाँ। तो ये हमारे सरकार के तरफ से माने उनको, उनका संस्कार के लिए हो, चाहे उनके बाल बच्चा के भविष्य के लिए, संरक्षण के लिए कुछ सहायता मिलना चाहिए सरकार से। मेरा विशेष निवेदन है और विशेष अनुरोध, मेरा विशेष प्रार्थना यही है सरकार से कि आप लोग जरा दया कर दृष्टि उन सबके ऊपर रखें। ये घटना होने के बाद ये फॉरेस्ट और ये पुलिस लोग, प्रशासन लोग आ चुका है? हाँ, पुलिस प्रशासन भी आए हुए हैं। प्रशासन आए, फॉरेस्ट उसके बाद forest department, हाँ, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के भी वो लोग भी लोग आए हैं, फॉरेस्ट कर्मी भी आए हैं और यहाँ के संवाददाता कर्मी लोग भी आकर संवाद को अपना मीडिया वाले जो हैं वो लोग अपना मीडिया का अपना चर्चा चला रहे हैं, सब पोजीशन को ले रहे हैं, क्या हुआ, कैसे हुआ, नहीं हुआ, सब ठीक है, कोई बात नहीं। আমি আপোনালোকৰ জৰিয়তে জনাব বিচাৰিছোঁ, তাৰমানে আপোনালোকে জানে আমাৰ বিভিন্ন এৰিয়া আমি মেকআপ কৰিবলগীয়া হয়। সেইটো তুলনাত আমি গোটেই গ্ৰুপ ভাটিবেলা আমি পেট্ৰলিঙত পঠাইছিলোঁ। তাৰপিছত কিছুমানতো এতিয়াও পেট্ৰলিঙতে আছে। তাৰপিছত আমি যিকেইজন আহিছিলোঁ, আহি জাষ্ট ঘৰ পাইছোঁ, তেতিয়া আমাৰ অনাৰেবল চেয়াৰমেন চাহাবে ফোন কৰিলে যে এনেকৈ এনেকৈ এটা এক্সিডেণ্ট হৈছে। আপোনালোকে, তেতিয়া আমি লগে লগে যিকেইজন আছিলোঁ, নিয়াৰেষ্ট আমি ধুমধামকৈ ওলাই আহিলোঁ। আৰু ওলাই আহোঁতে তথাপি আমাৰ প্ৰশাসনৰ ব্যক্তি তেওঁলোকে আমাতকৈ অলপ আগত আহি পালে। আৰু আমি এইখিনি মানুহ প্ৰিপেয়াৰ হ'বৰ কাৰণে অলপ দেৰি হ'ল। এতিয়া বস্তুটো হৈছে কি, যিটোতো হৈ গ'ল, আমি ঘূৰাই দিব নোৱাৰোঁ বা এইটো কোনেও নোৱাৰে, হয়তো তেখেতৰ কপালতো থাকিব পাৰে। কিন্তু তেতিয়া আমি আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰা এটা নিয়ম আছিলে, গাইডলাইন আছিলে, সেইটোৰ ফালৰ পৰা আমি কিবা এটা হেল্প কৰিছোঁ তেওঁলোকক, জাষ্ট এইটো ফেমিলিয়াৰলি। বাকী যিখিনি হেল্প তেওঁলোকে কৰিব লাগিব, সেইখিনি এতিয়া তেওঁলোকৰ যিটো লিগেল গাৰ্জেন হিচাপে আমাৰ SGB চাহাবে আমাৰ লগত আলোচনা কৰিছে। মই তেখেতৰ নম্বৰ চম্বৰো লৈছোঁ। বাকী প্ৰচেছটো যিখিনি আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টেলি হ'ব, আমি গৈ ৰিপৰ্ট দিম অথৰিটিক। আৰু তেওঁলোকৰ ফালৰ পৰা কিছুমান কৰিবলৈ কাম আছে, সেইখিনি মই এতিয়া এইবিলাক কথা পাতিবলৈ সময় যিহেতুকে নহয়, যিহেতু দুখৰ সময়ত আমাৰো বেয়া লাগি আছে। গতিকে মই স্পেচিয়েলি আমাৰ SGB চাহাবৰ লগত মই এইটো যোগাযোগ কৰিম, তেওঁলোকে কি ধৰণে মুভটো কৰিব আৰু আমি কি ধৰণে সহায় কৰিম। কিন্তু ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰা আমাৰো সহানুভূতি আছে আৰু ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা যিটো প্ৰচেছ কৰা হ'ব, সেই প্ৰচেছৰ মতে তেওঁলোকে কিমান পাব, কেনেকৈ কি হ'ব, সেই বস্তুটো এতিয়া ক'ব নোৱাৰিম। কিন্তু আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টেলি প্ৰচেছ এটা হ'ব, তেওঁলোকে এইটো আপিল কৰিব লাগিব এপ্লিকেশ্যনৰ থ্ৰুৱেদি। এইটো কি কি কেনেকৈ কৰিব লাগে, মই আমাৰ SGB ডাঙৰীয়াক মই জনাইছোঁ, তেখেতক মই ডিটেইলছ জনাই দিম। ধন্যবাদ। Team Karbi Anglong pen Vietnam apirthe kejui dam aphuthak ASDC asong pen rat aphan kapachini pon. Nijang Karbi Anglong ASDC District Committee amaiphu Sarsing Engleng pen rat aphan Vietnam apirthe Team Karbi Anglong abutung atum pen kejui dam aphuthak rat aphan kapachini pon. Aru achiklo niphai 18 ningkan 2024 arni Nijang Karbi Anglong District Committee amaiphu Sarsing Engleng ahin pen Karbi Anglong arat aphan pachinipon alamthe Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kejapon mate elected atum do-an pini Vietnam apirthe along ason avepin pen kejuidam ningduklo. Sarsing Engleng pen kapachinipon ke ke-ongdung Karbi arat atum contract amen pen kam pilo. Seta aningkan ningkan bill pi un-e, seta pirthe kaprek kejuidam atangka kedo. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council along a-fund atangka ke Karbi akhei aphan padevelopmentji aphansi Central Government pen punon, State Government pen punon nangpilo. Seta Team Karbi Anglong atum kecho palang-it pen ajok apirthe kaprek kejuidam bang 100 sose atum kejuidam amen pen thangnat official akam avepin pen kedam ningduklo pusi pherangke athengno ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Halatum aphansi padamji. Si non abangke purely labangke kejuidam, lapen ke haladak kejuidam atum mo vangdet pen ladak Karbi akhei aphan kopine keklem piji keklem pithekji lason umri atum ta kali. Apotsi lake Karbi Anglong arat apharman kevang atangka, development apharman keklemne atangka, laso kapanahokdam akamsi alanglitum abang keklem, lasi labangke ningduklo, lapen labangke chokche pusi nelitum ASDC asong ahin pen ke lake jongdun thiplo. Lapen hini neli Karbi Anglong arat aphan ta kachiningriji abang isai appeal kipiji abang lahenlo, je non lason khei aphan kapanung, rat aphan kapanung, rong rup ajo sai kachotiki pen chenglok kachongdat chotelo, kapaphihup arat aphan kapanung, lason abangphu atum aphansi, bang thang matha thekthe abangphu atum aphansi, non la BJP le punon ba National Party atum ke bang dak leader pinchonglo, lasi latum aphan chikip thip pensi Karbi Anglong arat akhi adat abangke latum kachongsip akamsi keklem-i. Apotsi pini dak Team Karbi Anglong le punon ba ladak elected atum pini la Autonomous Council along kevang a-fund abangke lake alanglitum a-private a-property, alanglitum a-homporti ason atengsi latum dak chekhoroslo, jui-ilo, lun-ilo, kan-ilo, dam-ilo. Lapen ke Karbi Anglong ma Karbi Anglong aphan abangke latum alangtum aritlo asonsi pinchongdetlo. Pen ke ladak Karbi Anglong along arat atum abangke lake alangtum a-voter jongjong asonsi mandetlo, alangtum abangke recho asonsi chitinlo non dak Team Karbi Anglong pen chenglok dak elected atum, lapen ladak arat atum abangke alangtum asakorlo, alangtum a-voter jongjong asonsi bang pinchongdetlo. Apotsi lake ningduk meme alamlo, apotsi lason asorkar aphan kelar nangji apor ta nanglebomlo, non ephrang ba nangle-etlo, si rat atum abang laso kelar akam abang ta lake klem nangpo. Felicitation cum Orientation and Career Guidance Program kapaman pon. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Hajagrapher Cultural Hall along Felicitation cum Orientation and Career Guidance Program kapaman pon. Aru achiklo niphai 19 ningkan 2024 arni Hajagrapher Cultural Hall along Felicitation Program along Hajagrapher Rising Youth atum pen patirpi ponsi maiphu Bikas Devra pensi mei chari pon. Mei along aluhi sarpo atum aman apeng pen chetongdun State Minister Nandita Gorlosa, Dima Hasao Autonomous Council MAC Niranjan Hojai, College Principal lapen kethe kiding atum chetongdun pen mei ardi pidun. Bangso amei patirpi pon Hajagrapher Rising Youth atum pen pining HSLC lapen HS asatlang ke-undun atum aphan nong-e pajir pon. Lapen Nagaon Ramanda College along Science Stream pen HS along First Division chepalongdun Saransa Khaklari 85.5% chepalongdun abangpi aphan tangka 50,000 lapen certificate pajir pon. Nandita Gorlosa arideng pen. Lapen HSLC lapen HS kepasdun abangphu bang pharo sose atum aphan nong-e pajir pon. Lapen pherangke athengno kaningje pon Niranjan Hojai pen Dimasa ariso ejang atum aphan ansose kacharli amo mate education amo angsong an kapaphrangdun thekji aphan nong-e pi pajir pon pusi ningje pon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. কি হাতত কাৰ্যসূচী লয়? এই হাফলঙৰ পৰা আহিছোঁ, ভালে লাগিছে। আৰু আমি আশা কৰিছোঁ যে ফিউচাৰত তেখেতৰ ভাল হ'ব ফিউচাৰটো। এটা ডাঙৰ মানে চাকৰি পাব, পোৱাৰ কাৰণে আমি গাইড দিছোঁ, কেনেকা পঢ়িলে মানে ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ মানে ছাকচেছ হয়। নিজৰ কেৰিয়াৰটো আমি ফ'কাছ কৰিব দিছে। আৰু বেলেগ বেয়া বস্তু নিগেটিভত যাব নালাগে, সদায় পজিটিভ থাকিব লাগে। আৰু আশা কৰোঁ যে মানে ভৱিষ্যতত তেখেতে মানে আমাৰ এই হাজাৰঘৰ গাঁৱৰ কাৰণে, অসমৰ কাৰণে, আমাৰ ভাৰতৰ কাৰণে তেখেতে নাম কৰি দেখাব। দেখিছোঁ মানে প্ৰায় দেখিবলৈ পোৱা যায় শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত হওক বা অন্যান্য ক্ষেত্ৰত, যি ডিমা হাছাও হওক বা কাৰ্বি আংলঙত খুব পিছ পৰি আছে। শিক্ষাৰ যি উত্তীৰ্ণৰ হাৰ, তাতো দেখিছোঁ খুব এটা তলত নিম্নত আছে। কিন্তু আপোনালোকৰ জাতিটোৱে কিন্তু এটা খুব সুন্দৰ এটা ফলাফলেৰে গৌৰৱ আনিছে। কি ক'ব বিচাৰিব আচলতে নিজৰ জাতিটোক লৈ? আজিৰ দিনত মানে অসমত ডিমা হাছাও কাৰ্বি আংলং পিছ পৰা নাই, বহুত আগত গৈ আছে চবেই। এই হাতৰ আঙুলি সমান নহয় না, এইটো সদায় চব মানুহ সকলো আগত থাকিলে পিছৰ মানুহটো নাইকিয়া হৈ যাব। সদায় ধনী মানুহ থাকিলে গৰীব মানুহ ক'ত কাম কৰিব? ধনী ঘৰত কোনে কাম কৰিব? তো আগে পিছে থাকে এইটো। আজিৰ দিনত আমাৰ অসমৰ ডিমা হাছাও কাৰ্বি আংলং ভালেই হৈ আছে। যাৰ যিমান যেনেকা পঢ়িব পাৰিছে, গভৰ্ণমেণ্ট স্কুল হওক, প্ৰাইভেট স্কুল হওক, যেনেকা পাৰিছে পঢ়িছে। আৰু আজিৰ দিনত চাকৰি বহুত পাইছে আমাৰ বিজেপি চৰকাৰত। এনেকুৱা হৈ থাকিব, ভালে হৈ যাব। দেখিছোঁ আকৌ এগৰাকী ব্যক্তি বা এটা সংগঠনে দেখিবলৈ পোৱা গৈছে যি 50,000কৈ টকা দুই ছাত্ৰীক উপহাৰ হিচাপে দি তেওঁলোকক উৎসাহিত কৰিছে। কি ক'ব বিচাৰিব যি নাই, এইটো ভালে সকলে এই হৈছে। উদ্যোগ লৈছে? এইটো মানুহ এনেকা দিলে মানে এটা ইনকাৰেজ হয়। হয়, নেক্সট বছৰ আমি মানে মোৰ ল'ৰা ছোৱালী মানে পইচাটো পোৱাৰ কাৰণে বা প্ৰাইজ মানি পোৱাৰ কাৰণে আমি মানে আৰু মানে ৰাইজে মানে আৰু ইনকাৰেজ হৈ যাব। ল'ৰা ছোৱালীবিলাক হওক, মা দেউতা হওক, মানে পেৰেণ্টছে হওক, মানে আৰু ইনকাৰেজ কৰিব। আৰু এইটো মানে এটা উৎসাহিত কৰিলে এইটো বহুত মানে এটা কম্পিটিশ্যন হৈ যায় মানে। আৰু এইটো আৰু মানে ভাল হৈ যায় মানে ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে। ঠিক আছে, thank you. আজিৰ এই হাজো কেফেৰ ৰাইজিং ইউথে আজিৰ যিটো সভাখন পাতিছে, তো আমাৰ HSLC আৰু HS যিমানখিনি আমাৰ এইটো গোটেই ডিমা হাছাও অঞ্চল, লংকা অঞ্চলত গোটেইখিনি কিমান পাছ কৰিছে, সিহঁতৰ কাৰণে এটা সভা পাতিছে। তাত সিহঁতক যোনে মেট্ৰিক আৰু হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীত যোনে ফাৰ্ষ্ট পজিশ্যন পাইছে, তেখেতসকলক আমাৰ ৰাইজিং ইউথ তৰফৰ পৰা আৰু আমি স্পেচিয়েলি মইহে তাতে দিছিলোঁ, কাৰণ মোৰ কোম্পানী চেঙিয়া সম্বোধন green industry private limited তৰফৰ পৰা সিহঁতক উপহাৰ হিচাপে 50,000কৈ প্ৰতি হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী আৰু মেট্ৰিকত আমি সৰ্বোচ্চ উপহাৰ নম্বৰ পোৱা। হিচাপে আমি দিছোঁ। যোনে টপ হৈছে। যোনে টপ কৰিছে। লগতে আমি দিয়াৰ কাৰণটো এইটো উদ্দেশ্য কি আহিবলগীয়া দিনত আৰু যিটো আহিবলগীয়া যিটো আমাৰ ষ্টুডেণ্ট, ইহঁতেও তেনেকে টপ কৰিব, কম্পিটিশ্যন এটা হ'ব আমাৰ এইটো গোটেই ডিমা হাছাও অঞ্চলৰ মাজত। আমি খালি আহিবলগীয়া দিনত আমি খালি ডিমা হাছাও বুলি নহয়, আমাৰ এইটো গোটেই অঞ্চলটোৰ কাৰণে আমি সেইটো সভাটো আকৌ পাতিম। এইটো প্ৰাইজ মানিৰো কিবা ৰাখিম বুলি আমি অলৰেডি দুই তিনিবাৰ এই মিটিং হৈ গৈছে। আমি আশা কৰোঁ আহিবলগীয়া দিনত আমি গোটেই অঞ্চলটো লৈ, সকলো জনগোষ্ঠী সকলো লৈ আমি এই প্ৰগ্ৰামটো পাতিম, এই সভাটো পাতিম। আৰু এই প্ৰাইজ মানিটো সকলো যিমানখিনি ইয়াৰ পৰা টপ হ'ব আমাৰ অঞ্চলত, তেখেতকে দিব। তেনেকে আমি এটা অলৰেডি আলোচনা হৈছে। আমি আহিবলগীয়া দিনত আমি সোনকালে এইটো আমি এনাউন্সমেণ্ট এটা কৰিম। আৰু মই বেছি নকওঁ, আপোনালোকে মেডিয়াসকলক বহুত বহুত ধন্যবাদ আজিৰ এই সভাত অহাৰ কাৰণে। খুব ভাল লাগিল। আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ লাগিব আৰু আমি আগত কেনেকৈ আগবাঢ়ি যাম সেইটো আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ। আপোনালোকে গোটেই অসম বা গোটেই ইণ্ডিয়াত আপোনালোকে যোগেদি আমি এইটো আমাৰ যিটো মনোকামনা, আমাৰ যিটো মনৰ কথা, সেইটো আপোনালোকৰ যোগেদি আমি সকলো ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ ওচৰলৈ লৈ যাব পাৰিছোঁ। এইটো বহুত বহুত ধন্যবাদ আৰু বেছি নকওঁ আৰু আপোনালোকক চবকে ধন্যবাদ দি মোৰ কথা ইমানে সমাপ্ত কৰিছোঁ। Sangti atruck adriver atum pen machine pen sangti phurlongle pu along chekroidunlo pusi lamthe chepaklangpon. Sangti atruck kevek atum pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Non malom Karbi Anglong adangpi along Langroi along machine pen sangti kephurlongle pu penang an sangti kephur a-machine forest asaikhi atum endamlo. Bonta manghu meme, non puta machine pen kiphur dopiklang. Lasonsi sangti atruck kevek atum pen komatmatsi machine pen kiphur ma forest atum chelangdun nangji pusi lamthe chepaklangpo. Lasonsi machine pen kiphur asangti atruck anke ponlongle pusi pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Tangte sangti atruck katovar atum pen pherangke athengno kaningjepon alamthe aphuthak arju-ik sinang. Manja pen Indrajit Teron report, Karbi Anglong News Channel. Isi choningrilo, machine bon pulo, sitame machine lut dambom. Anke la machine lut bon pulo sitame hala pu choningri nangkoklo forest alanglitum aphanta. Machine bon alanglitum si machine ta kebonlo sitame kagos kipi challan abang kipi thubom. Laso abang ta nelitum choningrilo. Tangte nanglitum la machine pen kelut anai padam longlelo ma? Oh, padam longlelo pu ya lo. Tangte la machine pen kelut kepon ke komat atum lo nanglitum chinidun ma? Labang ke amohor amen abang ke chininedetlo, kagos along lang nangkokpo. Tangte nanglitum driver ahin pen la tipi challan pidunbom pu alamthe abang hala machine pen kelut aphansi pidun longle chotji ma mate bercha pen ma pidun longlo labang? Belcha pen abang ke, labang ke suli bomlo, labang ke non ta ihum humi do, labang padam long pusi pulo. Hala amohor atum mata pulo belcha lut abang ke, tipi challan ta issue lo. Tipi challan ta issue long pu longlo. Non abang machine lut abang ke kosonsi kipi ma labang ke nelitum ta bujidedetlo. Machine abang alanglitum si kebonlo. Anta kagos abang ke machine lut aphan tame pibom. Lalo he. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme.